nüüd on seadmetel saab olla teistsugune asi sees, mingi julgava vaata. Oleks ta Starmani jäänud, oleks ühtepidi olnud, aga nüüd kuna see tuleb, seadmed tulevad teise firmalt, tema saab otsustada hoopis... Tal on 5G seal juba üle võlda. Kelemalt see on... Noh, siin eks nad nüüd, kui nad jõuavad üle. Eks nad ka seda, kuna on turu ära ostnud, siis nad saavad aga otsustama hakata, mida nende turu peal näidatakse. Igasuguse muid asju saab ka otsustada. Aga nagu tavalise lihtsalisel televaatajal või sellel kasutajal pole midagi muutud, kõik on sama. Noh, kuni telekas veel sama on. Kuni ta veel sama on. Ja mida enam ikka muud on? Kõik on nüüd muudud. Kurat siin on, vaata kui hakkas see, kõigepealt tuli kaamele revisioonile. Ma ei lähti, mis selle nimi oli. Kõik antennid koristati ära, kui need katsuste pealt juhtnud veeti. Siis igast maija oli juhtnud kui kaamele antennid majad. Nüüd tuli tead tagasi kõik, kui on täinud liiga võrgemalt teinud. Kui on panni, kus on juurad. See on ka huvitav tähelepanek, jah? Ja vahepeal oli ka vaata, käte pealt kaotati need asjad ära, vaata lapakad. Nüüd on jälle kõige uued smart lapakad käe peale vaja panna uuesti. Prillid ka vahepeal kaotad ära laserraviga, nüüd paned selle uued robotprillid pähe vaata, mis sa siis ütle. Päeval, kui algul tulid need kõrgi mobiiltelefonist, käis nostra, kui näeb juba parimast rohkustada. Uure Tallinna või keegi veli turuga ja kartulist Tallinna. Ja kes turuga, kes on käinud? Lastab, et see on väike turu kõrgi. Tegelikult on võrdetud, kui paikus pärsid, et üks mees käes nii kurad juhke sammu või niuke nahtagi. Siis oli niuke telefon paela, kui oli üle õllab, et kui mene sõja oli kurad, siis ma ei tea, et ma võin öelda. Niiku tinga kõrk oli, et kui niuke. Siis käis ringi ja rääkis, kui näitas seda siin uhus. Aga mis ta tarka rääkis sellega, seda ta ei rääkinud? Ei mina, aga ta igal pool läks kaks sammu mööda, siis telefoni töötanud jälle ei kuulnud, neid maste põldu. Ta siis jälle läks kaks sammu tagasi, siis oli jälle see levi oli jälle. Siis rääkis, niiku laua telefoni, niiku kuradi see telefoni toru oli ka niiku, siis rääkis jälle seda mobiili. Vaad siis suu lahtid, kuidas saab rääkida, kui nad traati ei ole. Eks nad jah, sellel üksed telepaatiaga nad ei tegelenud. Meil oli köögis vanal Vene ajal oli päris hea laste nükkane telefon, mis ema sai sidet pidada kõikide lastega nagu. Kuskil 20 meetri kaugusel või 30 meetri kaugusel ta võtsis. Oma vahel lastest sai nendigi, siis see oli meilmatraadist oli. Võibolla 50 meetrit oli see kaugemale ta ei võtsis asja oma vahel. No mina ei öeldanud, ma ei tea, üks sõved või keegi rääkis. Soomest tuli rääkis. Ja siis olid juba vist olid juba uuemad niuksed, juba niuksed, paismad niuksed telefonid olid. Laeva peal, juba ilmus vaikne ilmulik olid seal teki peal ilmused. Räägib ja sõimud üle, kurrat ei saa, siis ei ole viskas üle kuradi ääre. See oli see laste telefon, oli no meelegi näidatud, oli üle veel, et tema on mobiil. See oli laste telefon, mis üle pardumist, et kõik vaatasid, kuhu rani vinkur, kus viskab mobiili kohta üle. No on ikka tegelesed. No juh, nii palju on, rääkis, et ei nii sõber rääkis. Oh, need koomikud üle. See oli laste telefon. See pole mingi sidet, ei olnudki, aga siis näitis lihtsalt.
ei saa kuule kõikuse veel paned või oleks mingi 20 rubla midagi või ei noh kõikub siis oli juba siis kui krooni all kui oli midagi oli rahvusvaheline konservi avaja päeva puhul on päev ka jälle alles oli kuradi teatripäev nüüd on konservi avaja ega siin ei tead, iga päev on mingi päev proovitakse hirmutada palju ja siis vahepeal imestatakse nende pool, kes te ei kardetagi, et see oleks see paadikas, siis hakatakse ise kartma, miks nad ei karda. Hirmutasime küll palju. Mõeldakse igast, antakse hoogu takkara. Ma mõtlen, kas üksed märgid võiks ka eestlastele selgeks saada, siis kui Eesti enda valitsus, no vaata, no me peame vahepeal aru saama, kas meie valitsus näitab saated või kes see näitab, või see peaks elementaarne hariduskoolis olema, no, mille põhjal vaadatele. Et siis kui enda valitsus räägib, et pealkiri saatel on kõik valitsused valetavad, no miks peaks olema, kui ta enda valitsus vaba on, ta pidu kas saavad panema vaata eetris. Siin ei saa või aega, nad ei valetanud, aga... ise ütlevad tõe. Õi, sa veel sõtt. Kõik ütlevad, ega nad õigust ei räägi. Valetavad kõik. Ise poliitikud ise ütlevad. See on jah, et see on üks, et... Aga kui ütled, et sa valetad, ei, ma olen kõige õigem. Aga kui läheb jutuks, just laiemaks jutuks poliitikest, siis kõik valetavad. Ega nad on ka ükski valitsus. Need tuleb jah, need roppused osad on niksud roppused, millegi nad on nõusse läinud, et nendest tuleb küll lahti saada, seal on üksid. Aga no iga ühel on mingi kiiksene ja siis need kiiksene, kui selle psühholoogiga lapitakse ära, umbes nagu inimesel oleks õigus, et tal võib olla valesti midagi, noh. Ja pööratud see õigus... Ja õigus teada, kui see olnud on, siis on pohku, siis võid õigust rääkida, kui võivad sinu. Nii kui elus on käigi keegi. No, eks seda tuleb parandada, seda kiirendada seda protsessi natuke. Ei tea, nii. Nad on rääkis ringkaitsjad. No selle jaoks mul see masin siin ongi olemas, aga nad peavad mulle ise selle jaoks raha andma, muidu pole aus. Ma ei saa, kui ma teiste rahadega teen, see jääb mulle nagu ma nende vastu teeks. Nüüd peavad neid kuradi pettusi, kui üks millega hakkab teie kohta, see on natuke palju kõigisema see, et teine teeb ka suu lahti, siis on... No need, sellepärast tulebki mõlemal kõikidele oma patud korraga panna pingilere. Aga
kui seal otseseid teemid ei ole, siis on üle raske ja mulle läbi murda. Sa võid teada küll, et see kui valetab ja varastab nii vassi. Aga kui otseseid tõendid ja nad kaitsivad kõrgeid. No edaspidi võiks tõendis piisama see, kui üks on nagu aus. Kui ta nagu eestlaste silmis maa inimestes no, üle jooksik nagu noh. See tehakse nii maad osas, et kui see nüüd võitsi on palju rohkem. No jah, seda küll. Seal on 101 liiget, nüüd peab rohku õigust rääkuma, 100 nüüdki paned sulle vastu. Et... Ja nii erineva külje peal, et isegi need, kes nii öeldu sul sõbrad on, tegeda aga ainult selleks, et, et sind noh, untidele viisakamalt ette söötere. No, on neid ligi kogus ka. Mõni hakkab tõsi juttu rääkima, et see kohe tšuf, kohe kadub, siis läheb sinna kohe nii elektrijaama asepeaministris või miskil nende kohti kohe kõrvalikasse sinne ära. Näiteks oli kohe hea koht, tuli küll. Jah, ja tavarahva silmis kõlab nagu hästi vaata, aga tegelikult sisuliselt teha, asju teha enam ei saa. Näiteks saab kohe endus. No nende rahak ongi see juures kohe kõrvalikasse ära. Näiteks see sulle hea kohe. Aga seal pidiks tegemist, mida peaks kord minema. Näiteks, et pannakse siit majandusnõunikus kohe seal. Poliitikast kohe. Mingi kuradi koht leitis. Võru linna abi linna peale. Leitis iga kõik palgaliselt. No, see on see hea töökoht leitis. Kõik. No need on õiged kõlevad. Fraktsioonid. Või no parteid. Ja sa said tohutu palju lääli, kui nad mingi riigikogus said viis või kuus riigikogu kohta said. Aga nüüd tehti võimatuks ka selle mõttes, et nüüd tehti nükkane seadus, et ei tohi enam olla, kui ei ole demokraatik, siis nad ei luba minu arust vist või midagi taolist võibolla on. Ma ei ole päris kindel, aga tundub nagu küll. Ma ei, seda ma ei tea. Aga siis olid nad täit. Need on parteid, ei ole, kui mingi kuradi valimisliit oli või midagi oli, siis said jõle palju välja, et see mingi kohus. See oli rojaalne liit oli üks rõh. Ja seal oli see ka vaata, see Malle Pärn ja... Seal oli see... No Malle Pärn on üks vähesed, kes on praegu selle ajal inimeses, kelle sõna võtta veel emotsiooni jõuga on avalikus meedias ja kes on julgenud välja öelda, et... et demokraatia asemel tuleks midagi muud teha vaata. Ja näed, see tuleb viis või kuus korda, see oli viis või kuus. Ma olen veel igas
täitsa lõprik. Aga kõik need kartjad peaks jah ka omakorda listi nendest tegema ja nendest, kes seal... Ja need on lihtsad asjad, jah, aga lihtsalt mul, kui saaks selle interneti asja ennem korda, sest kui interneti korda ei saa, nad alles nüüd hakkasid avastama need ohmart, vaata, kes siin valutasid, milleks interneti kasutada saab. No mis on muidugi ohtlik, sest vaata, nüüd nad võtavad selle võimalus üldse varsti käest ära muidugi.